somorthok rokni luajimung bai kaisa felicitation program. Pandani achuk phangnang puilano borom yapharo tei hambai yapharo chini oro moncho achukjak joto tangphang tangphang chwngsokno, chini warriors rok, chini employee friends, tei joto bodolni chini adong adong chwngsokno hambai yapharwi ang koyekta kok sa. Ang khub happy je Asarambari kendro chwng kaisa pal miliwi laibumao swijagwi tongnani kaisa record margin bai chwng jiti mankha. Bo kuno ek bektini pokkhe abo sombhob ya. Protyek warrior amchaini joto borok rok uansukmung bai vote rwma baino we have made the record. Chwng record create khaikha o Asarambari o. Haching Rajesh Babu, chini district president thik no sakha. Tamo kwchak, tamo kuphur, tamo kosom. Asarambari o 18,000 ni margin bai kebo jiti manya khlai. Hoito record. Ebong uanani kuno kok kwrwi. Chwng jitikha, chwng teibo jitinai, chwng sanmani chwng mannai. Koyekdin age ang Guwahati o thang phaimani pore ano sangbadik rok romkha je, "Ki alochona hoyeche?" Borok ang phaimani age no ang office o kuthumwi tongbaikha, swngnani tamo alochona wnglaikha. Mo golpo ma sanai, kebo muya phaina thangtani 2 kg suna manwi phaikha. Langao 2 kg suna horwi twi phaikha nogo. Lamao phaiphuru bachwi bai swngjakha, "Bachwi, tamo aswk tini nwng horwi tubukha?" Sa saro baja ang suna manwi phaikha, kebo saya. Ano swngkha, "Ki alochona hoyeche?" Mungsa wngya. Tamo sanai bai. Ani oro school wngkhai jolijaknai borok tongo. Tiprasa mai gwnang wngkha khe jolijaknai borok tongo. Mwswk jora di nono sai mano. Chwng Guwahati o thangwi 29 tarikh o, 29 tarikh o Guwahati o bikhlaiwi hor 10:30 ni simi 3ta jora Bharat Sorkarni protinidhi bai chwng kintu kok sakha no uansukdi. Ebong o ghonta ki ghonta discussion o bui jesa bo satung nai. Ang Animesh Debbarma dopha thangmani salma kwchwng kaiwi. Very clear. Ang saiba tamo, ang saiba tamo. Dopha thangnani se kok kotor. Onek borok tamo TV o nukjago. Tini Palm Sunday. Norok jotono Palm Sunday ni belai belai hambai. Thajimo Dayananda saka. Nwng swngcharo tongnai munusurok bagwi kaham uansugwi ni Ishwar. Bo sak sakno jonmo naharwi bini bwsla hinwi paiwi mwthangnani kok kintu Khristan dhormo o swijak. Er biswobyapi tini Palm Sunday palai rimani din. Norok jotono belai belai hambai. Ebong aro alochona o tabuk jara TV o nukjagwi sao, tam mannai, tam khai mannai. Bo jugo Tiprasarokno kendriyo sorkar ringwi kok saka bai. Abo se uansukra de. Mono prothom norok tamo nang, norok sadi interlocutor ni bisingtwi sai mannai, interlocutor kokni ortho tamo? Onek borok ni interlocutor, interlocutor ya, interlocutor. Raibai, chini kok bai. Bwrwi chwla, agi bwrwi nailai phuru, chwla nailai phuru raibai tongo hai. Yang ni kok bai thang sayo, ayang kok bai yang phai sayo. Montri rok bai daily daily sap malai tong mannai. Balkrishna montri bai sal brum brum nono ki time ri de mano. Kintu montri ni pokhe kok sanani bagwi khoroksa raibai chongjak kha ba chongjak nai tong. Bini thani chwng sai mannai chini kok. Ebong a dino horo jebhabe discussion wngkha, amswk jodi mankhai, ang hwno Tiprasarok 10 bosor ya, 5 bosorno chehara chwngno romwi ma thanai Tiprasa. Ang bai thamchi tung tungwi thangnai assembly bo nok khna khna hai. JADC o 4500 koti taka khoroch khaikha hwnwi mukhyamantri bwsai sawai. Songe songe ang bwsai sakha no khnai. Jodi 4500 koti taka ADC o rajyo sorkar khoroch khai tongkhai, todonto committee khaidi, thang nailai na haise. Challenge jano kam mukhyamantri no Bidhan Sabha bisingo challenge monjur khlai raglia. Tangwi ADC o 4500 koti ni samung borok tangmani kwrwi. Kintu agini dino tamo khe sajak khwnai tong le boi. Kokborokno Roman script bai sina siya. Wansa porjonto Roman script bai sio. আমি সরকারের দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলছি, পবিত্র সরকার কমিশন কারো Shyamacharan Tripura ভাষা কমিশন wngkha. দুইটা কমিশনই বলেছে যে রাজ্যে 70 থেকে 75% মানুষ রোমান স্ক্রিপ্টের পক্ষে কথা বলছে। Roman script ma tongnai. বাংলা হরফের বিরুদ্ধে তো আমরা কথা বলছি না, বাংলাও থাকবে, রোমান স্ক্রিপ্টও থাকবে। সরকার যখন মানি liya, Bidhan Sabha 13 jon MLA jokhon bwchawi chirikha, mukhyamantri baidhyo wngkha, ma sakha je Roman script bai bo Kokborok sinani CBSE o chwng sakha. Kwmai thangkha bo. Tini bo jodi chwng CPM khailai, Congress khailai, BJP simi khailai jodi achuk tongkhai, tini sajak tongmung Roman script bai tei Kokborok swi manliya. Tam khai tong BJP ni bo wngya wngya bono tongle tongo MLA. Montri singya aswk tongle. Norok live television o nugwi tongo mobile o. BJP ni jara jitinai rok ekta kok sei din bwchawi borok saya hai se. Sabo saka ekmatro Tipra Motha simi se jatini bagwi dabi khaiya borok kok saya. Ta ki danga bai sao. Fear no more, tei kirinani kun kwrwi kha. Agi CPM rokno Samir Deb Sarkar no Khowai no kasui rio. Chini prithibi Rajnagar ni CPM khainai rokni prithibi kai Khowai. Khowai jora thangwi chini prithibi thagwi thango. Agartala phan chwng thangwi chini kok sai manya hai. Kintu tabuk Maharajani netritwe Tiprasarokni khorang Delhi porjonto thangwi sogwi kha, tak Delhi bai. Ano oroni koyekjon montri rok swngo, "Dada, Delhi bai je kok salai tongmani bahai abo?" Yang khe rajyoni montri rok. Borok bo siya hai te. Tini Maharaj kok sao sudu kendriyo sorkar bai. Ebong agami din, agami din chini Tripura rajyo o tangwi ang kok sakaino. Tini boda borok khobor nahari tongsi je Animesh yango thangbai. Ar bini kok sanani jora wngkhana borok hisab khe nai ble. Je bini neta rok 1 ghonta kok sama pore bo sanai, ta gang khiklai ridi hai. Ar ang nokno sao, montri sabhao jodi chwng thang mankhe, Tiprasa bwlwngo ang a gang kai rinai hai je. A gang onek gang lai khaijak. O gang khiklaijak mang. A gang abo gang o kwrwi kha abo gong wngwi thangnai. A gongno kwkhwi bai khaui tula sikok hai jaga gongno ang tei se gang swnamnai je. Nok sung sama. Tabuk chini daitto khai. Tini no ganoro somman rinani bagwi, sommanona felicitation ni kaisa program khlaikha. Ang hwno Tripura rajyoni itihaso tula sikok tini ekjon birodhi dolo netano somman janokmani mobo laibumao swijak tongnai. O tula sikok bo gana. Tangwi obo Dharmanagar wngliya ba, tang Sabroom wngliya ba. Tula sikokni borok rok ang agin sakha. Tula sikok borok jedike sara Tripura dige mas ma thangnai. O tula sikok jokhon CPM khlai tongphuru, TUJS khaina phainai rok cycle sutu bokhok jagwi tlang maliya ma kharkha, aphuru kintu CPM cha khai. Jei tula sikok borok IPFT ni thangkha, IPFT BJP sorkaro phaikha. Ar taklai tula sikok borok jei Tipra Motha party khaikha, alliance khlaijak 13ta seat jiniwi Bharatborshoni sobche alochona gwnang dolo tini thangwi Tipra Motha sogwikha. Ang birodhi dolo neta wngwi BJP ni khoroksa MLA Bidhan Sabha o tam thil nai gang bung sing se sali ai. Ang muni sung bo sing sing nai ai. Ang sing bo sing sing khai. Bo je chair o asugwi abo naimani. A chair no Gongani twi bai Gongga jol khe to kwthar twi le. A kwthar twi bai suklai sukto khlai Bidhan Sabha o tubdi. Sara duniyan borok ano khum khai khai. Mono kintu khub sukti ni kok sa khai. A chair o asugwi bo borok kok sana tongmani. Borok mai machaya, chakri manya, 10,330 জন কর্মচারীদের পক্ষে কথা বলবে, SCGT পরীক্ষার কথা বলবে, যাদব বাবুর সেই কথা নেই, কোনো kok nei. Tamo abo to bui camera bondi khai se abo manjago. Camera বন্দী হওয়ার আগে যে যাদব বাবু কত ঘন্টা ওই ছবি দেখেছেন, এটা তো কেউ জানা নাই। হ্যাঁ? Tam miya ba, sorkarni mal jodi sikok manjak khai, abo kok sidra tongo hai. Ang saliya. Ha? Bo manjakmani se, a borok kabui miya jani tam saka, ano khoma khaidi. Are, BJP ni leader tini hino ki proman ache, tam proman tong, Jadab babu, amtwi oshlim film naikha. আমি বিজেপি বন্ধুদের বলছি, যাদব বাবু নিজেই স্বীকার করেছেন যে আমি দেখেছি। Jadab se sakha, এদিকে অনিমেষ দেববর্মার কথা, যাদব বাবু নিজে কেঁদে কেঁদে বলছে যে ang ছবি naikha, kintu ang abo tamno naimani ang tam maya. Tangwi bo sao চোখে দেখি না, mokol nukya. Ang abo nukya, mokol nukya borok de scroll khai khai nai tong ba. Ha? Mokol nukya borok ba mobile hai se barai di khong le. Bo teo sabono buino nahak nahak nai se tawai sa aro nai. Ha? Je borok mokol nukya, mane bo buino nai nai, aro kebo de follow khai tong, tarpore tawai sa nai. Ar ei Jadab Babu je kando khaikha BJP no chwng dabi khaikha action na. BJP ta action na lagya. Tangwi sai jaman? Karon BJP ni 32 jon jiti mani, 32 jon jiti thani Protima Bhowmik, Honorable Union Minister of State, bo wngkha ang MLA tongliya, ang Delhi o ani kendriyo montri thangsinai, 31 ta ang thangkha. Tabuk jodi Jadab no blue film naimani obhijoge suspension o khiklai finish. Ses. Ekjon speaker wngkha 29 speaker to niropekh achugwi ma tongo. Sorkarni obostha temon hamya. Aboni bagwi jokhon ganti no kheli thango nokbar kotor phaiphuru, abono sabdan sini man saimano, o wall ni washu sini tani twi abo jodi sukani jodi toni na khai ganti no banchi bai. Ekmatro BJP no banchi rinani lama Tipra Motha chara tei kunu kwrwi. Sereng khe nogo aswk tongkha. Sereng se. Maharaj tam sababi. 1 theke 2 mas siring tongdi. Chwng je siching chakmani, jagur nang phaithung, kotha nang phaithung, abar nang phaithung, siching rwkha bwle chwngbo. Chini a siching tei takbo alai maya kwbangma tong phai. Chwng sao, BJP Tipra Mothano obohela khainani kuno sujug kwrwi. আমি বিজেপির বিরুদ্ধে বলছি না, আমি সিটিং এর কথা বলছি। কোন সিটিং সম্পর্কে নাই তো? স্পিকার নির্বাচন হলো, স্পিকার যেন বিরোধী দলni পক্ষে ta thangthung, borok kintu abo naimani. Kintu chwng thangmung chwng sio, CPM, Congress, Tipra Motha pal milinai vote rwphano 27 tani kwbang thangya. Hoitoba jara BJP khlai tongnai, BJP ni birudde tongphano kirima bagwi borok tabuk vote rwnani position o kwrwi. Jar karone sei din chini Tiprasa MLA rok achukmani a jagano kaham khaijakyani bagwi prothom speaker ni pore speaker se chongjakya thik moto. Pro-tem speaker no Tiprasa MLA rokni achukthai kaham rwnani bagwi Tipra Mothano bwchaya bini walk out khaikha chwng prothom bar hai je chini somman nosto khainai chwng abono bordasto khailak. Tabuk BJP ni bagwi tei duita siching kotor tongkha. Dhoropuro by-election wngnai Protima Bhowmik yakar rwkha, aro by-election wngnai. A by-election o jodi CPM, Congress, Tipra Motha mili jodi vote rwlaikhai, BJP ni obostha boro thangno no uansuknai. Bo wngkha ek nombor siching. Tako siching tei a par wngnai phainai abo. Tei to siching tong bai tei kotor abo. Tripura o BJP rok chini oro onek bukhuk chong tongo, 40% hwnkhe bujiya borok. 40% tamo? Lab lachi bwsa bwtwini malik wngthaka ta 40% buini swngrak bai. Ha? Agi chwng school o rogo pori phuru bo belai boyos ni jara porinai rok khai master no pora swngnai lachimani bagwi. Master bo bengai de, "Thut! Bura wngthaka nwng ta koto dui dugni char na hwnkhe ko ni kuthuk jakna bagwi swngrak ya." Ai khlaino 40%, orthat 100 jono 40 jon, abono 40%, 39%, mane 39%, 100 jono 39 jon somorthon khaio, abono 39%. BJP taklai 39% vote pano. Tar mane 100 jon Tripura o borok o BJP ni pokkhe 39 jon barai. Ar BJP ni bipokkhe bwswk 61 জন ni বিপক্ষে আইতে। যে জায়গায় দাঁড়িয়ে আমি বক্তব্য করছি তুলাসীগড়ে, এইখানে তো 95% মানুষ বিজেপির বিরুদ্ধে আছে। ওরা তো 95। আমি সেদিন চ্যালেঞ্জ দিয়েছিলাম, বিধানসভা চ্যালেঞ্জ জানো, আসুন, বিজেপির আসুন, 200 কোটি aswk bari খরচ khaibano, norok jiti maya chwng 15 থেকে 20 হাজার ভোটni ব্যবধান jiti nai, jiti kha chwng nai. Jiti kha. Ar BJP rok tei kaisa je kotor sichingni kok samani, a parliament nirbachono 61% borok bong bipokhe vote rwkhai, duita seat-o BJP rok korai bwtwi ang kubia wansa rok sao, burar dim hinwi sao borok kaisa. আমি হাঁসের ডিম দেখছি, মুরগির ডিম দেখছি, কিন্তু ঘোড়ার ডিম দেখছি না। Wansa rok sao burar dim paibo. Korai ni se tok twi khe tok nai khe. Ha? Borok jiti manglak. Bini bagwi mo kainwi sichingno twilai chwng agugwi tongo. এর অর্থ এটা না, আমি ক্ষমা চাইব, বিজেপি পার্টিকে বেকায়দায় ফালানো, এটা আমাদের কাজ। আমাদের কাজ হচ্ছে আমাদের সাংবিধানিক অধিকার, constitutional solution mannani, mo se chini dabi, BJP পদক্ষেপ লাগে। Jang ano constitutional solution ridi, wansa rok ano swngo, norok swngnai. এই কনস্টিটিউশনাল সলিউশনটা কি? কোনো কোনো borok khe ang sao, জাপানের বিস্কিট। না, দাদা, এরকম তো নাম শুনছি না, hinwi sao borok khe. Abo asole Japanni biscuit ya, constitutional solution mane Bharatni songbidhanni boi tongo. Bharat deshno chaloknani bagwi 395 ta dhara ullekh tongo aro. Rajyoni tamo khomota, sadharon nagorikni tamo khomota, ponchayatni tamo khomota, ADC ni tamo khomota, everything. Kaisa songbidhanni boi tongo, a boini bumungno Indian Constitution. Aro 395 ta kerong no hwnna Rajesh babu, abo dhara swijak tongo, abo bai Bharat deshno ma chalo. A dharani bisingono chini dabi chwng thangnani abo ma rwnai. Abono constitution solution no. Usran sangbadik rok ano swngo, তাহলে কি আপনারা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড ছেড়ে দিয়েছেন? আরে না রে ভাই, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড তো সংবিধানni duita dhara o swijak tongo, 2 by 3. Tarpore chini constitutional solution 2 by 3 o siniya, 1 থেকে 395 tani bisingo rutukjaknai abo teibo kotor, abono se constitution solution. Swngnai aborok wngkha. আজকে ক্লিয়ার হয়েছে। বাহ, এটা তো কথা, এটা তো কথা। আমরা তো ভাবছিলাম গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড অনেক বড় আর কনস্টিটিউশনাল সলিউশনটা অনেক ছোট। 1 থেকে 395ta dhara bising se rutukjaknai Article 271 bo phaimano, Article 275 phaimano, Article 244A phaimano, Article 283 phaimano. Wansa sangbadik, bo sikkito, bo bujikha, shesh khorang chikon khai sai thangkha. এটা দাদা একদম সত্যি হইতেছে তো, কিছু হয়নি, কোনো ভেজাল আছে নি? Bejal tongjak phano bosa na, bejal to nai, kintu eta to bishal ekta jinis. Ar dabai norbosa. Bubagrani pokkhe, Tipra Mothani pokkhe, ani capacity o ang sao, o amchaini takhuk tei bukhuk song. Chini dophani joto borok rok, have patience, dhorjo narwkdi, emon chukti phai tongo, chwng bui bai, juta bai kaphikjagwi tongmani, are tangwi chwng tini montri naiya bai, chwng khe montri manglak kha montri, kintu montri ses kokya, nono ano bono, o hasteni joto Tiprasa thangnani twi khai chukti khaimani pore se a montri ni doglamo thangwi chwng habwinai, abo nai. Baksa chwngno sabo de, Animesh lubi, pod ni lubi, tangwi bo deputy CM tongtwtwi MLA wngkha. Ang lubi hai se. Lubi hai no MLA wngmani pore deputy CM no ang yakarwi rwkha, MDC bo ang yakarwi rwkha se. One man, one post. Kaisa jaga thang hai se. Ar jara ang onurod khainai, onek borok kabo, chuak nungwi kabo, oba, oba. Tang bong sabo ni member ba rwkha, khoroksa borok kap kha. Abo a cherai kabi hai se, chuak se kabo. Ang onek khnao. Borok kapma slai bo chuak kapma se khnatok le nai. Abo ta rajniti sai kap kha le a cherai hai se. Ha? Rwchap borok rwchapma bo chini jamu kolija rok bo bwsai thwiphuru bihik rajniti kap kha hwnkhe aisuk bai bai rok khai bwsai ta waisa ha khe uphilwi naina hinlai se. Amswk khe rwchapma thung hai se. Kwthwi se kwthang wngwi thango, jamu kolija sur bai. Waying khilmani bo tongo chini, bwsai thwimani thango. Ha? Ar oro Assam bai oro kichu borok ang MLA tang thung, abo dukho wngjagwi chuakni nagini bai kapu. Abo sadi, Bidhan Sabha adhibeshon rok naidi hai se. Ha? Jotono MLA wngwi dophani bagwi kaham bo dopha bo thangjak man, thangmano hwnkhe Khokesh Babu no MLA khaimano hai se. Bo Delhi rajniti twi tongo. Subhas no bo khaimano. Chini Santi Ranjan bo khaimano hai se. Tangmanya wngnai ba. MLA bo joto wngmano. Thangdi Bidhan Sabha thangdi. Nok takle Bidhan Sabha thujak rok bukrap lai se. Yang se khe lai tongo tang yang nai, Kokborok tang yang nai. ADC o tangwi 35% rang thang yang nai. Ang ma saka oro Ujan Moidan ni bumung bamang khui saka nai. Ha? Chwng khe lai tongo, ar bo kha se ka khwai tongo. Tam kong khna, tam bo sok khna. Tam sa jodi atike Bidhan Sabha thukai, twi kwchang bukugo thang bui rinai. Hai si sa hai ko. Swkango bo hai wngkha. Swkango bo 5 bochoro MLA montri rok Tipraland sankha, ai kha thang thulai tong kai si. Yang a photo bui tunai rok bo, ulo khe subui tamni si rok bo. Music bai abo bai. Ei babe Tiprasa tongmano no sochanan bagwi, mwthangnan bagwi chwng tini Tipra Mothani bisingtwi choba ma khlainai. Ebong chini choba kwrak rwrwk, rak rwrwk Delhi chwngno tini koklam salainani bagwi ma ringo. Bubagra miyao Delhi thangjak, duita round miya privately meeting kha, choli tongo meeting rok, ebong jedin ghosona wngnai sara Tiprasa, Tripura ni even Tiprasa rokno hamjaknai, tamo Wansa, tamo Bihari, prottek ongsher manush chirosthayi ekta somadhan manmani bagwi, even Tipra ya phano Wansa rok phano tongthokwi baji sokmani a din Kendriya Tripura rajyo khainai. So we should wait. Chwng ma nasingnai. Tini rok ang MLA khaikha, ang MLA ni daitto ang palon khainai. Prottek village o ang sakha, borok twi ma nungya, borok brick soling ma rwnai, borok box culvert ma rwnai. Please give. কেন আমি বলছি? সরকারের দৃষ্টি আকর্ষণ করে আবার বলছি, বিধানসভায় আপনারা বলেছেন, স্পেসিফিক্যালি বলুন কোথায় আমাদের কি করতে হবে। আর তিপ্রা মথা, লেড বাই বুবাগ্রা, তিপ্রা মথানি 13 জন এমএলএ সরকারকে স্পেসিফিক ইনফরমেশন আমরা দেব, কোথায় আপনাদের কাজ করতে হবে। তাই আগামী সরকার প্রত্যেক জায়গাও chwng swi ma rwnai. Ang miya Bon Bazar Assam Bari bo sabuka. Bachaibari ni, Poschim Bachaibari, khub kaham bhabe rwkha borok. 12ta lamano soling khaidi rwkha, satta lamano borok pitch ni lama khaidi rwkha, tube kol kaidi rwkha 11ta jaga, mini deep tubewell ni dabi khaikha duita, Box culvert ni noita, eibhabe Rajnagar, Poschim Rajnagar, Purbo Rajnagar, Twichinggram, Baglabari, protyekta gaon sabha ni borok rok, village committee ni borok rok, neta netri rok, chini chairman rok, member rok, aswk dai kuk bokhorok thanda khai ang thani ridi, fight khaina abo ang dai. Fight khaiwi elakao samung tangna daitto abo Animesh Debbarma nok chong rokha. It is my duty. Abo ang khainai. Nong tei kaisa duty tongbai. Phainai 5 mas ni bising village committee nirbachon wngnai. BJP abo tei khaiwi yokliya. Sorkar tongma tam khainai. Village committee ni bising twi se nok phainai, tok phainai, takhum phainai, PDF fund ni samung phainai, graimo rasta phainai, drinking water phainai, bata phainai, pension phainai, a village committee ni bising twi. Ar ang sio, o Poschim Rajnagar, Rajnagar hai jagao Tipra Motha sara kuno prarthi kebo batai nei se tongna. Welcome! আমরা welcome করছি। আমি সরকারকে বলছি, অন্যান্য দলকে আমি বলছি, আসুন, ভিলেজ কমিটি নির্বাচন করুন। O Asaram Bario onek jagano birodhini prarthi se tongla khaise, BJP aphuru tei kapnai borok khaise. Karon yang khai, ayang khe kamantwi aswk tongkha Agartala o. Oro Tulasibokni borok khoroksano suji bai yorna porjonto bohok pahar khe. Abo ba kamantwi kapnai ble, mo kamanni tamo lab tong se haise. Borok khoroksano bo kok maya, dukhu bo manwi maya haise. Othocho Tipra Motha kaman oro pistol twi no chwng nasing tongma haise. Aswk oro contest wnglai manwi. Nong a daitto tongo, 5 mas, 5 mas pore jokhon election declare wngnai, chwng oro Tipra Motha joto jaga songkha goristho lab khlai village committee chini thani phaikhai, tini jara bigra rok kabwi tongnai, nok manya, twi manya, nala par wngnani yakhrai kwrwi, bridge ni problem ni kok tini chwng salai chini kaplai ma tongo. A somosya rokbo ani khomota bai, village committee ni khomota bai, ar sorkaro tini chwng jokhon ekta ongso grohon khainai, Bharat sorkar jodi abo muchung khai, chwng aboni bagwi bo prostut tongo. Kintu chukti ni pore se chwng abono twi uansukna uansukya. Prothom kam chini lorai ma khainai. Bini bagwi ang kwbang kok sani, ang to sani chai tongmani. Belai belai hambai. Asaram Bari, chwng kwtal ekta itihas toiri khainai. Ang saichung bai ang bar bar sao, tokchai borok nangnai. Asaram Bari, Bonbazar, Bidyabil, Gopalnagar, Champahawar, Ujan Moidan, Bati Moidan, Twichinggram, Baglabari, Nomonjoy, Sriramkhora, Sumonto, somosto jagani chini takhuk tei bukhuk chongni chubama nangnai. Oi, oi, tini khorang maya sak lainai, thansa ma tongnai, chwng je naimani abo sok painai. Tini ang kwbang tei kok saliya, norok ano borom rimani bagwi.